Baka po mag-isip kita na ang pag-asenso sa rumbagay na kontra sa kabutan kang mahal na Diyos. Kung araw kaya ang Diyos niya to, bako Diyos ng karahayan, kundi Diyos na nagpapasakit. As in mga tugang, ang paghinguan niya to kan mga bagay-bagay sa kinabanan ini, ang pag-asenso sa paagi kan pag-aral, ang pag-asenso sa paagi kan pagtrabaho, sa rong partisipasyon, sa nagpapanagos na paghaman kan mga karahayan kan Diyos sa kinaban. Sa tuyang pag-aral, sa tuyang pagtrabaho, instrumento man sala, tanganing kita magkaigwa hindi kakarahayan niya. Sa tuyang pag-aral, tanganing magkaigwa kita ng kadudungan, tanganing kita magkaigwa kita ng aram. Kung may aram kita, makakahayar kita. Kung maramang kita aram sa buhay, mayo kita mahihiling na marahay na futuro. Siring man ang pagtrabaho. Kaya nga sa pagtrabaho, yan dyan ang pagmambot ng karahayan ng pamilya. Tama sabi kita, yan na gusto mong makatapos, tanganing makatabang sa pamilya. Ulit ako mayo kitang kwarta, sa hindi kita makuanin pambayad sa pamuruan ng nagastos, pamasahe, kapag may hela, sa iba ko aning pambayad sa ospital. Kaya may mga bagay-bagay na hinahaman kita na ang obheto mga marahay. Dagat, ang paghinguwa na nakadepende sa sariling gusto, nakadepende sa sariling plano, nakadepende sa sariling dunong, paghinguwa na mayo ang Diyos, na naikaipuhan ng Diyos, sa paghinguwa na sagot sa kaginawahan kanhawa. Totoo na mas mayo ang Diyos, pwede kita magkaigong kimarahay sa loob. Totoo na mas mayo ang Diyos, pwede kita magkaigong kimarahay na trabaho. Pero, anhawot, sagod sa inya kung kaya iyan. Sagod na anhawa, igwanin ka lang. As pagtapos kang buhay sa ginawa na ini, anhawot, masain na sa tunghawa, araw niya ito na sa rumbang kay pag-trinimate ako. Kaya mahapot kita. Sagod mo arin niya ito kaya ang maghinguwa para sa satong sarili. Sagod may kusog kita. Pero ang kusog niya ito limitado. Ngunyan, kaya magtindo, kaya maglakaw, magdalagan. Kaya yun yung sabi kang kaguranan, naaanunta ang pagkaman kan mga bagay-bagay sa ginaba na ini asin maakot niya to ang gabos na karahayan, maakot niya to ang profession na buot niya to, magkaibang sweldo na magkakanigo para sa to, asin sa pamilya, kung mawawaran man niya to ang sa tuyang kanan. Kapag ang hawak na ganan, mabalik sa daga, ang kalang ang pinaka-importante sa gabos. Tanganin ang kalan na ini mas mapakusog, mas mapatibay, magkaigwaning tuturong puturo, kasi ang puturo kang kalan na ini bako puturo na basa sa pinapan, iyon iniagyan sa to. Kita mga Katoliko Kristiyano, mahaman man kita ng mga marahay na bagay, kung mayo ang Diyos, sayang. Mayo ang Diyos, mayo say-say. Kaibahan niya ito ang Diyos, kung sa satuyang gawin karahayan, kita na inakakalingaw sa iya na magpasalamat magsamba kada Domingo. Kaya mahihiling niya ito. Kung ipipigit niya ito ang satong mata, sa karahayan na sa tuyan namin ibuhain ang Diyos. Sa mga estudyante na bigtutugdoan ko, hain ang Diyos. Sa mga mayhela na bigbubulong ko, hain ang Diyos. Mga bagay-bagay na kung sa pwede niya ito ma-evaluate na sa tuyang buhay. Kami bilang padi, kamu bilang laito. Hain ang Diyos. Sa pagsadyo, sa pagsimba, sa pagsadyo, sa pagpapamilbit, bago kung nuarin kaipuhan niya ito. Bago kung nuarin may problema kita. Bago kung nuarin may kahagadan kita. O bago kung nuarin maugmas na kita, taan pagtubod na nakapundar sa emosyon, pag nawara ang emosyon, ayong masunod. Kaya mga lugar, tanganin na sa itong kalag, sigurado na dahil nga itong mawara, iyong ang pagsusog sa tuyang gawin din pag sa Diyos. Pagrumdom sa pagpapasalamat sa kagurangan, iyong ang pagpartisipa sa kada Domingo sa Misa. Kulit akong ang hawak nagkakakanturuan daw, ang sa itong palag ay Tuhan ng magkakan hawak ni Kristo. Tugod sa tuyang paghingawan, di nga ito hingawan, kulit ang pagkalingaw sa mahal na Diyos, iyong ang puon kan pagkagadan, sa tuyang paglaong sa kagurangan. Kulit na dahil kaibahan ang Diyos, mapapagal, asin mapapagal. Pero kung ang Diyos, iyong ang kaibahan niya ito,
anuman ang problema, pagtios, helang, kasakitan, malalampasan, asin malalampasan. Ulita siya, kaibahan niya ito sa kinabangan. Na iyuman ang sa tuyang babalikan, duman sa iyang kaharian, sa buhay na maabot.